Vitnaleiðslu starfsfólks í Arnarholti verða nýttar til þess að krefjast þess að farið verði allsherjar rannsókn á vistun fatlaðs fólks, segir formaður Þroskahjálpar. Hún segir að upplýsingarnar séu svakalegar. Forsætisráðherra segir að skoða verði málið ofan í kjölinn. Búið að tryggja kaup á bóluefninu frá Pfizer og BioNTech sem Ísland fær aðgang að. Fyrrverandi sóttvarnalæknir segir mikinn þrýsting hafa verið frá þeim sem ekki voru í forgangshópum að fá bólusetningu gegn svínaflensunni árið 2009. Hjón sem mistu heimili sitt í eldsvoða þar sem kviknaði út frá spjaldtölvu þakka fyrir að dætur þeirra voru ekki í herbergjum sínum þegar brunin varð. Nær 200 eldar hafa kviknað út frá rafmagni á síðustu tveimur árum. Til riskinga komilli lögregla þjóðurni sinna í árlegri göngu þeirra síðar nefndu í Varsjá í Póllandi í dag og særðust nokkrir. Gangan hafði verið bönnuð vegna COVID-faraldursins. Netverslanir hafa verið undir miklu álagi í dag og kaupmenn hafa vart undan að afgreiða þó að verslanir þeirra séu nánast tómar. Dagur einhleypra í dag. Komiði sæl. Formaður Þroskahjálpar fullyrðir að það sem átti sér stað á vistheimilinu Arnarholti hafi einnig átt sér stað á öðrum vistheimilum. Hún kallar eftir ítarlegri rannsókn á aðbúnaði fatlaðs fólks. Forsætisráðherra vill að málið verði skoðað ofan í kjölinn. Gögn málsins fundust í skjalasafni Reykjavíkurborgar í dag en trúnaður ríkir þau í heila öld. Starfsfólk á vistheimilinu Arnarholti á árunum fyrir 1971 lýsti frelsissviptingum órannsökuðum andlátum vistmanna og vanrækslu sem leiddi til andláts í ítarlegum vitnaleiðslum sem trúnaður hefur ríkt í næstum hálfa öld. Greint var frá vitnaleiðslunum í fréttum í gær. Nefnd sem skipuð var til að rannsaka málið komst að þeirri niðurstöðu að engra aðgerða væri þörf á heimilinu en þrátt fyrir það var ákveð á lokuðum fundi borgarstjórnar að grípa til aðgerða. Ég veit ekki hvað ég á að segja. Þetta eru svo svakalegar upplýsingar sem koma þarna fram. En að sumu leyti koma þær ekki óvart því að við höfum verið að kalla þetta eftir því að aðstæður fullorðina sem voru vistaðir verði kannaðar. Þar vísar Bryndís til þess að á síðustu árum hafa heimili þar sem börn voru vistuð verið rannsökuð og þeim verið greiddar bætur. Ekki hefur hins vegar farið fram sérstök rannsókn á aðbúnaði fólks sem var vistað fullorðið á slíkum heimilum, líkt og í Arnarholti. Já, það slær mann auðvitað að sjá hvernig málið síðan meðhöndlað að hálfu yfirvalda þegar það kemur fram að þessi þrír læknar skuli skila þannig skýrslu ekki þykir ástæða til að gera neitt. Auðvitað ánægilegt að sjá að borgarstjórn hafi fallist á að ræða þetta fyrir luktum dyrum, sjokkarandi að sjá hvað kom þar fram og sjokkarandi að sjá að það hafi ekki þá með einhverjum hætti verið gert opinbert og unni með það áfram vegna þess að það full ástæða til ætla að á Arnarholti, það sem var farið svona illa með fólk, það hafi ekki verið einsdæmið. Þannig að ef að svona atburðir átt sér stað þarna, þá líklegt að þeir hafi líka átt sér stað á öðrum heimilum? Mjög líklegt og bara, já, einlega bara ég get nánast fullyrt að það hafi verið þannig. Já, eins og aðrir þá heyrði ég af þessu máli í fjölmiðlum í gær og fannst þetta bæði sláandi og óhugnanlega lýsingar. Og ég átti gott samtali borgarstjóri morgun. Arnarholt var þetta heimili rekið að borginni fyrir fullorðið fólk eins og ég skila. Og ég veit það að borgin, Reykjavíkurborg og borgarstjórn munu núna taka þetta mál til skoðunar og ég held að sé mjög mikilvægt að það verði skoðað ofan í kjölinn hvað þarna gekk á. Þetta eru auðvitað alveg skelfilega lýsingar. Ég held að sé ekki þetta koma öðrum orðum að því og eru alveg nístandi. Dagur segir að málið verði skoðað innan borgarkerfisins. Ég reikna með því að við förum með málið í borgarráði en það þarf líka að fara yfir þessi gögn. Það þarf að velta fyrir sér hvort það séu fleiri sambærilega heimili sem að þurfi að fjalla Þær upplýsingar fengust frá borgarskjalasafni Reykjavíkur að vitnaleiðslurnar hefðu fundist í skjalasafni heilbrigðismálaráðs borgarinnar í dag. Samkvæmt lögum má ekki veita aðganga þeim fyrir 100 árum eftir að þau voru skráð hjá safninu. Helga Vala Helgadóttir formaði velferðarnefndar Alþingi segir líklegt að málið verði tekið upp á næsta fundi nefndarinnar en byrjað verði á því að kalla eftir upplýsingum. Hún segir málið sjokkerandi og að nauðsynlegt sé að komast að því hvers vegna leynd hefur hvílt yfir því í hálfa öld. Þá sendi Öryrkjabandalag Íslands frá sér yfirlýsingu í dag þar sem sagði meðal annars. Öryrkjabandalagið harmar þá skelfilegu meðferð sem fatlað fólk var beitt á Arnarholti
og harmar að í 50 ár hafi þetta ofbeldi og valdníðsla verið þaggað. Þótt hálf öld sé frá þessum atburðum segir Bryndís að málið eigi fullt erindi í dag. Ástæða sé til að ætla að margt af því sem átti sér stað í Arnarholti, svo sem frelsissviftingar, hafi átt sér stað á vistheimilum í nálægri fortíð og eigi sér jafnvel stað enn þann dag í dag. Er Þroskarp komin með þessi gögn, þessar vitnaleiðslur? Já, við höfum þetta undir höndum. Þetta er náttúrulega töluvert mikið magna gögnum og margt sláandi sem kemur þarna fram. Og við munum auðvitað nýta þessar upplýsingar til að halda áfram að knýja á að það verði farið í ítarlega skoðun á vistun fatlaðs fólks, bæði á vegum ríkisins og sveitarfélaganna. Og í Kastljósi verður rætt við Héðin Unnsteinsson, formann Geðhjálpar, meðferð og andlega veiku fólki í Arnarholti. Þá verður einnig rætt nýju aðgerði sem Geðhjálp skorar á stjórnvöld að grípa til vegna stöðunar í geðheilbrigðismálum, sérstaklega núna á tímum COVID-19. Íslandi tryggður aðgangur að bóluefni Pfizer sem framkvæmdastjóri Evrópusambandsins skrifaði undir samningum í dag. Tekist var á forgangsröðun í bólusetningu fyrir svínaflensunni, segir fyrrverandi sóttvarnalæknir. 200 milljónir bóluefniskammta eru tryggðir samkvæmt samningnum og möguleiki á 100 milljón til viðbótar að því kemur fram í tilkynningu heilbrigðisráðuneytisins. Sprauta þar hvern og einn tvisvar svo að hámarki dugar bóluefni fyrir 150 milljón manns. Í ríkjum Evrópusambandsins og EFTA búa hins vegar 462 milljónir. Bóluefni Pfizer og BioNTech dugar því fyrir þriðjung í búa. Rétt er þó að taka fram að búið er að semja við mörg önnur lyfjafyrirtæki en þeirra bóluefni eru ekki komin eins langt. Mikill viðbúnaðar var þegar svínaflensan geisaði árið 2009. Þá var Haraldur Brím sóttvarnalæknir. Þá var biðin styttri eftir bóluefni en núna og líka var hægt að nota önnur lyf eins og Tamiflu. Og þá eins og nú þurfti að forgangsraða. Og var ágætið samstæði það hjá Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni og með öðrum þjóðum, segir Haraldur. Og það sem við gerðum, það var auðvitað að við vildum bólusetja áhættuhóparna fyrst og hver eru þeir, jú, það, þeir sem eru ákveðna undirliggjandi sjúkdóma, þeir sem eru eldri en 60 ára og þeir sem eru kannski í framlínu störfum að sinna sjúkum sem að þetta átt að beinast að. Var einhver þrýstingur frá, já, kannski öðrum hópum að fá að bólusetningu sem fyrst? Já, það óhjákvæmilega var það að það var heilmikið sótt í þetta og menn skildi ekkert í því að hverju færð þú bólusetningu en ekki ég og svona og það voru, já, ég vil ekki segja stimpingar en það var tekið svolítið á þetta. Svo voru æðstu embættismenn og aðrir þeir sem voru við stjórnvölin bólusettir og þá kom pólitikinn inn í þetta, segir Haraldur, því sumt af því fólki hafi þótt að vera að troða sér. Ef við erum að venda ákveðin embætti, ákveðina stjórnastöður, ekki tiltekna einstaklinga sem spíka, menn ættu kannski að hugsa þetta líka. Var þetta eitt af því vandasamasta sem fylgdi svínaflensunni að vera sá sem að kvæði upp úr af eða á? Já, þetta nú eitt af því sem skiptir svolítið máli. Svo var gagnrýnt að aðeins var keypt bóluefni fyrir helming þjóðarinnar og var þá miðað við að bólusetja þyrfti hvern og einn tvisvar. En þegar til kom þurfti bara eina sprauta á mann og þá var hægt að sprauta alla. En þá kom líka gagnrýni að of mikið á bóluefni hefði verið keypt. Já, já, það er átök í þessu. Finnst þér það blasa við að það verði notuð svipuð forgangsröðun þegar bólusett verður fyrir kórnuverðinni? Já, mér sýnst að þetta fellur alveg að þessu. Og 26 ný kórnuverusmit greindust innanlands í gær. Þar að voru 7 ekki í sótkví. 68 eru á sjúkrahúsi, 2 færri en í gær. 3 eru á gjörgæsludeild með COVID-19, þar af 1 á sjúkrahúsinu á Akureyri og er það í fyrsta sinn síðan í vor sem COVID-sjúklingu fer á gjörgæslu þar. Lítil hópsýking er komin upp innan fyrirtækis á Akranesi. 6 smit má reykja til hennar en starfsfólkið er búsett í Reykjavík. Meira þessu tengt í starfshópur fjármálaráðuneytisins hefur lagt fram 3 tillögur breytingar á skimunar fyrirkomulagi við landamærin. Meðal annars að ferðamenn fari ekki í eiginlega sóttkví milli skimana heldur haldi sig til hlés. Þannig gætu alltaf 800.000 manns komist til landsins á næsta ári. Breytt fyrirkomulag skimunar á landamærum er til skoðunar. Starfshópur fjármálaráðherra skilaði í dag efnahagslegu mati að breyttum aðgerðum þar. 3 tillögur eru lagðar til grundvallar, fyrstu 2 koma frá samtökum ferðaþjónustunar og Icelandair. Að ferðamenn geti komið með vottorð sýnatöku frá heimalandi sínu og farið því í seinni sýnatöku á landamærunum við komuna til Íslands. Önnur leið væri svo kölluð ferðamanna smitgát, þar sem núverandi fyrirkomulag heldist óbreytt,
en ferðamenn þyrftu ekki að fara í sóttkví á milli sýnataka en yrðu að halda sig til hlés í nokkra daga. Þriðja leiðin frá sérfræðingum í þróun faraldra, að báðar leiðir tæku gildi en ferðamannasmitgátin gildi á milli annarar og þriðju sýnutöku. Með þessu telur starfshópurinn að 370 til 800.000 ferðamenn heimsæki landið á næsta ári. Með þeim myndi atvinnuleysi minnka 0.5–1.5% ef óbreyttar aðgerðir gildu á landamærunum allt árið. Miðað við núverandi fyrirkomulag á landamærunum gert ráð fyrir að ferðamenn verða ekki fleiri en 100.000 á næsta ári. Fleiri leiðir eru til skoðunar fyrirkomulag á landamærunum en þessar, samkvæmt tilkynningunni. Þjóðernissinnar í Póllandi söfnuðu saman í dag í árlega göngu sína í þrátt fyrir bann í sóttvarnaskyni og kom til ryskinga. Mótmælendur laga þungunarrof ákváðu að halda sig fjarri en þeir hafa mótmælt kröftuglega síðustu vikur. Það var rólegt andrumsloft í byrjun þjóðhátíðar dagsins í höfuborginni Varsjá í morgun. Forseti landsins Andrei Duda lagði blómsveig á gröf hins óþekkta Hermanns. Síðustu ár hafa tugþúsundir þjóðerni sinna safnast saman í göngu þennan dag í borginni. Borgarstjórinn hafði bannað slíkt í dag vegna COVID-faraldursins og því voru margir sem mættu á bílum eða mótorhjólum, þó ekki allir. Talið að nokkur hundruð hafi verið gangandi og sumir köstuðu púðurkettlingum að lögreglu. Líkt og oft áður í göngu þessari kom til ryskinga og særðust nokkrir. Ekki hafa borist fréttir af alvarleika áverkana. Vzývam rząd do tego, żeby zaczął się zachowywać jak rząd niepodległego państwa, żeby zaczął zachowywać się suwerennie, żeby przestał klękać przed stolicami w Brukseli, Berlinie czy Waszyngtonie. Þjóðernissinnar höfðu gagnrýnt borgarstjóran fyrir að banna gönguna þar sem hann tók sjálfur þátt í fjölmennum mótmælum á dögunum gegn lagabreytingu sem bannar nær alveg að konur gangist undir þungunarof. Linnulaus mótmæli hafa verið vegna lagabreytingana síðustu vikur. Mótmælendur lagana ákváðu að fjölmenna ekki í miðborgina í dag til að forðast árekstra við þjóðernissinna. Hjón sem mistu heimili sitt í eldsvoða í vor þakka fyrir að dætur þeirra sváfu ekki í herbergjum sínum þegar bruninn varð. Eldurinn kviknaði út frá gamalli spjaldtölvu sem var í hleðslu. Það kviknaði í íbúðarhúsinu á Snartarstöðum í Lundareggjadal í Borgarfirði 2. júní. Heimilisfólkið vaknaði miðja nótt við væl í tíkinni á bænum. Þegar ég opna fram úr herbergin okkar þá finn ég reykjalyktina og sé að reykurinn að koma af efri hæðinni. Fimm manna fjölskyldan komst öll út úr húsinu. Litlu mátti muna verðfæri því að eldurinn kviknaði í svefnherbergi dóttur þeirra. Það var náttúrulega bara tilviljun að stelpa nokkuð var ekki herbyggjum sinu. Hún var í kofanum hjá ömmu sinni og yngri stelpa átti líka herbyggju uppi. Og hún sem sagt sofnar í okkar herbyggja því hún fór í fýlu því hún fekk ekki að vera í kofanum. Þannig að þær voru kvorug uppi sem betur fyrr. Þannig að hérna. Þetta hefði geta farið svolítið öðruvísi. Eldurinn kviknaði út frá gamalli spjaldtölvu sem var í hleðslu. Það maður býst einhvern veginn ekkert við því að það eigi að geta kviknaði í þessum litlu tækjum. Þetta er svo orðið svo nútímavætt þetta dót sko. Húsið gjör eyðilagðist og fjölskyldan hefur síðan hafst við í garðkofa með eldunaraðstöðu í gámi. Bygging nýs hús er þó vel á veg komin. Við erum vonandi að komast inn í næstu viku. Það náttúrulega hellingur eftir. En það ekki mjög háar kröfur akkur núna. Þannig að við þurfum bara eitt herbyggju klósett, þá erum við satt í bili. Samkvæmt upplýsingum frá húsnæðis og mannvirkjastofnun talið að 192 eldar hafi kviknað út frá rafmagni frá ársbyrjun 2018. Líklegt að þeir séu fleiri, þar sem orsök 140 elda ókunn. Sex hafa látist í eldsvoðum á þessu ári og hafa ekki verið fleiri í áratugi. Stofnunin hyggst ráðast í fræðsluátak í brunavörnum í næstu viku. Lögregla yfirvöld í Ástralíu hafa upprætt barnaníðingshring og handtekið 16 manns. Níðingarnir eru grunaður hafa misnotað 46 börn sem þeir kynntust í gegnum störf sín. Einn þeirra var starfsmaður á leikskóla og annar fótboltaþjálfari. Rannsókn málsins hefur staðið yfir í eitt ár. Í febrúar var einn handtekinn fyrir kynferðisbrot gegn barni og fyrir framleiðslu og dreifingu á myndefni sem sýndi brotin. Tveir menn á þrítugsaldri voru svo handteknir í júní. 13 hafa verið handteknir síðustu daga. No child should be subjected to abuse and violence from the people they trust, whether that's a family member, a childcare worker or a soccer coach. Sadly and heartbreakingly, this has been the case
for the victims. Talið vera mennirnir hafi brotið á 46 börnum á aldrinum 16 mánaða til 15 ára. Þá talið að þeir hafi kynst börnunum í störfum sínum. Fyrrverandi starfsmaður leikskóla grunaður að hafa brotið á 16 börnum. Hinir handteknu eiga yfir höfði sér yfir 800 ákærur. Níðingarhringurinn nær til Kanada, ríkja í Evrópu og Asíu og til Bandaríkjana. Það var ábending frá stjórnvöldum í Bandaríkjunum sem kom lögreglu í Ástralíu á sporið. It was US social media companies, several, who also proactively reported this this material on their platforms, and they report that information to US law enforcement, and then through law enforcement channels were able to share it into Australia. 15 þingmenn úr röðum lýðræðis og sjálfstæðisinna í Hong Kong sögðu af sér í dag. Áður hafði fjórum verið vikið af þinginum leið og kínverska þingið samþykkti lög þess efnis að föðurlandsást skildi verið ófrávíkjanleg skylda þingmanna í Hong Kong. Stuttu síðar tilkynntu þeir 15 sem eftir voru afsögn á fundi með fréttamönnum. Þetta þýðir að nú engin lýðræðissinnaður þingmaður eftir á þinginu í Hong Kong. Fiskeldi Austfjarða vinnur nú að því að setja upp seiðaeldisstöð á röndinni við Kópaskir. Heitum sjó verður dælt úr borholum og inn í átta yfirbyrð kér þar sem alinn verða laxaseiði. Bjartsýni gætir meðal íbúa enda á stöðin að skapa alltaf 15 störf. Við erum búin að vera að skoða þetta svæði nokkur ár með tillit til að ala seiði í Reós, flytja það hingað í sjó, ala það upp í 300-400 grömm og flytja svo í kvíjar á Austfjörðum. Svo verður lögð pípa hérna og eins og sést kannski á þessu korti þá dýpi hérna. Þannig að hér geta komið brunnbótar, leggjum pípu út í skipið og dælu fisknum út. Getur eitthvað slegið á kostnað við þessar framkvæmdir? Áætlaði kostnaður 1,2 til 1,5 miljardar. Og eins og við sjáum hérna bakvið þá að vera að bora fyrir volgum sjó, 13 gráðu heitum. Og það svona grunn forsenda þess að menn völdu þennan stað. Það ferskvatnið nú ofan á. Svo komið niður í sjó á það bil. Byrjar að seltast á svona 40 metrum og niður á 50, rúmum 50 er hann fullsaltur. Það sem við erum einmitt að kíkja á hérna. Atvinnutækifæri hafa verið að skornum skammti hér á Kópaskeri undanfarin ár, en með nýju stöðinu ætti að skapast alltaf 15 ný störf strax á næsta ári. Mér finnst þetta bara ótrúlega spennandi, með að bara komin tíma á að komi eitthvað öðruvísi og eitthvað nýtt. Ertu bjartsýn á að þetta muni hafa góð áhrif á rekstur eins og þú ert með? Já, það þegar búið að hafa það því að við erum að fóðra mennina sem koma hérna, þeir eru kostgangar hjá okkur. Er fólk spennt fyrir þessu? Já, það er samt alveg mismunandi. Sumir, náttúrulega bara eins og þetta skemmir eitthvað þannig. En almennt sé finnst mér fólk og sérstaklega yngra fólkið spenntari fyrir því að það eru kannski að koma atvinnutækifæri. Það hefur verið líf og fjör í verslunum víða land þó að viðskiptavinni séu ekki margir í eigin persónu. Dagur einhleypra eða Singles Day, eitt stærsti netverslunardagur ársins, hann í dag. Singles Day er sem sagt netverslunardagur. Var upphaflega hugsaður fyrir einhleypt fólk í Asíu til þess að stytta sér stundir. En í dag orðin bara stærsti netverslunardagur ársins víðsvegar heim. Og þetta er rauninni risinn Alibaba sem byrjaði með þetta. Mun fleiri fyrirtæki taka þátt í ár og má rekja það að mestu til minni möguleika á verslun erlendis og samkomu takmarkana. Á stórum heimilum kemur afslátturinn sér vel. Ég á stóru fjölskyldu, við erum 7 börn hjá konu mín, þannig að mér slíka bara með við ástandi í heiminum og landinu í dag að þurfa kannski ekki að fara í einhver örtröði í búðum að geta nýtt bara netverslanir og stutt við þær og líka bara íslenska hannanir og annað. Náttúrulega ef þú verslar bara núna í nóvember og bara búin fyrir desember þá getur þú bara farið í ekta jólastemming í desember og þurfi ekki að standa í rauðum í búðum, geta bara að fara með börnum sínum eða fjölskyldinu sínum bara að labba niður laugaveginn og fá sér heitt kakó. Það jólastemming fyrir mér, ekki kannski standa í rauðum í búð. Auður var á faraldsfæti í dag að sækja vörur sem hún pantaði á netinu í gærkvöld. Varstu vakandi bara langt fram eftir? Ég ætla að leita símann klukkuna verða 3. Þannig að já, ég fór seint að sofa, en það var bara gaman. Og þrátt fyrir að viðskiptavinir í verslunum væru ekki margir í dag, höfðu kaupmenn í nógu að snúast og álag á netverslanir var talsvert. Endalaust símhringingum, pantanir, bara vonandi, já,
sínu fólki sem skilning að þetta sé að koma seint til þeirra. Það kannski meira yngra fólki sem veit af þessu. Eldra fólki verður kannski svona hissa nú afslættir. Já, ég sá það auglýst eitthvað staðar á netinu. Þá eru þau að skoða Facebookið. Þetta bara staðan. Það ekki að gerast. Það allt í skrúni? Já. Og hvað gera bændur þá? Þá verðum við bara að bíða þangað til að róast það eins og byrja aftur að taka saman pantanirnar. Mér heyrist það ekki til að róast? Nei. Hringum daginn. Og þá að veðri. Það gengur í austan hvassviðri eða storm í fyrramálið með rigningu en hægari vindur og þurrt fyrir norðan fram á kvöld. Það hlýnar lítið eitt að það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Aron Einar Gunnarsson fyrirliði íslenska karlalandsliðsins í fótbolta segir það af og frá að kjarninn í landsliðinu síðustu ár muni stíga sinn hinsta dans á móti Ungverjum annað kvöld. Ungverjar verða án landsliðsþjálfaransins í leiknum við Ísland annað kvöld. Hann smitaður af koronaveirunni. Kvennalandslið Íslands í körfubolta mætir Slóvenum í undankeppni EM á Krít á morgun. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá skulum við fara yfir það sem helst var í þessum fréttatíma. Vitnaleiðslu starfsfólks í Arnarholti verða nýttar til að krefjast þess að farið verði allsherjar rannsókn á vistun fatlaðs fólks, segir formaður Þroskahjálpar. Hún segir að upplýsingarnar séu svakalegar. Forsætisráðherra segir að skoða verði málið ofan í kjölinn. Búið að tryggja kaup á bóluefni frá Pfizer og BioNTech sem Ísland fær aðgang að. Fyrirverandi sóttvarnalækni segir mikinn þrýsting hafa verið frá þeim sem ekki voru í forgangshópum að fá bólusetningu gegn svínaflensunni árið 2009. Hjón sem mistu heimili sitt í eldsvoða þar sem kviknaði í út frá spjaldtölvu þakka fyrir að dætur þeirra voru ekki í herbergjum sínum þegar bruninn varð. Nær 200 eldar hafa kviknað út frá rafmagni á síðustu tveimur árum. Til ryskinga kom milli lögreglu og þjóðurni sinna í árlegri göngu þeirra síðarnefndu í Varsjá í Póllandi í dag og særðust nokkrir. Gangan hafði verið bönnuð vegna COVID-faraldursins. Netverslanir hafa verið undir miklu álagi í dag og kaupmenn hafa vart undan að afgreiða þó að verslanir þeirra séu nánast tómar. Dagur innhleypra í dag. Og þá þessum fréttatíma lokið og þær komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi að sjálfsögðum. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl. Á RÚF í kvöld. Gott kvöld og velkomin í kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum kiljunni, þar sem Egill Helgason fær til sín bók.